mas tango de escuchanos wakmos online también bon año ainda la visa sonia bon año acaba so no sé qué más me falta pero bon año un año cargado con favor un año cargado con recompensa año de cosecha amén mi quebra noche que de oración también tata nos llamaba danki. Dank je pa king abota, dank je pa bo naturaleza. Pas om te convenci ku mas nos descubri bo naturaleza, mas nos hay un revelación di king bota, mas gradisir nos ta bira, mas nos ta adorabo, mas nos ta beug bo dilanti, y mas nos ke sirvibo. Ave noche mi ke gradisibo pa king bota, mi ke gradisibo ku bote Dios soberano e kutin tempo pa turcos, kutin tempo pa cada un di boyunan. Demo grandeza, bono to mucho grande pa no wak di banos, bono to mucho grande pa no corda di banos. Danke Dios ku abo te sunge e ku ta cuida di cada un di nos. Danke ku bo fiel data eterno, ku nos po confiar di ba je. Ku nos po depender di ba cada palabra ku sali fuori bo boca. Danke ku abo trobi bo ta cordami ku bo ta fiel, ku bo no ti no ritarda, ku bo promesa nan. Bo palabra ta si y amén. Danke pe fieldad e mi te agradecibo pa lo que bo ta siendo de nos vida. Danke pa lo que bo ta siendo de familia nan kuta representa aquí nan. Danke pa lo que bo ta siendo de iglesia aquí. Danke oh Dios ku abo mesta creciendo cada gente nan lugar di paz, nan lugar di sosiego, nan shalom. Danke ku cada alma ku vine en contacto ku bo Señor. Ta llegan nan propósito, alcanzan nan destino de mbo. Mi te bendicionavo pa quem bota, oh Dios. Mi te bendicionavo pa lo que bota siendo de nos vida. Mi te bendicionavo pa somos no tiene otro Dios manera bo. Bota sin igual, bota incomparable. Danke que bota alto y elevado, Dios. A ver, noche nos está sintiendo bo pía. Y nos está pidiendo pa bo ministrar, oh Dios. Nos está pidiendo pa abote son que te vaya delante. Cada palabra que nos más compartía, a ver, noche. La gueta algo que te trae bo pueblo más cerca de bo ainda. Señor, mi te pido para abrir nuestro corazón, mishi con nos, toca nos, oh Dios. Espíritu Santo de Dios, prepara el lugar para palabra, de poca ir en bon tierra o en noche, y carga fruta, en el nombre de Cristo Jesús, y nos te avisa. Amén y amén. Aleluya. ¿Cuándo vas a estimar a Dios? Bueno, mi te quiero, mi te imagino que entraba en 100 mil bianas y si vos estimar a Dios, pasó. Então, coisas que me casada para entrar regularmente. Eu vou entrar em você, mami. Eu disse, sim, baby. Então, eu vou entrar em você, mami. Só me dizer que está ok para eu entrar em você, mami. Um par de dias, amém? Quando você está em você, mami? Você, mami, você vai me dar. Não é minha missão, mas uma. Você, mami. Aham, vai me dar. Mas quero que você vá, mano. Deus, mais vou conhecer Deus, mais vou compreender quem Deus está. Bueno, por evitar estima a Dios. Ante cosas buenas de Dios, está cuenta tu camino. No te quiten las responsabilidades de predicar el Evangelio, pero realizarse que Dios su historia está escribiendo tu camino. Ángeles que no pueden mirar a Dios. Ángeles que no pueden quedar sin mirar a Dios. Dios está dentro de turcos. Turcos, turcos, como imaginaba, Dios tiene su manera para manifestar su mes de enche. Sabe noite me que vai nós está de tema é aí que me está é aí de recompensa nós não está aí é tema de nós não está aí tudo inteiro aí para cobrir o tema, para seguro é luna aqui e me está guardando direção do Espírito Santo que hora tem o momento para nós switch vai tem o tema de milagre não estudando o que de hecho não, pero agora que instrução que nós está aí que me está seguindo também está que cota recompensa como está alcançar recompensa. Então, semana passada, eu me casei a buy um ticket em Kiko, da Stroba, recompensa. Pero a noite, se me contestar duas perguntas, mas cumprir com o meu assignment, onde não está Kiko a produzir recompensa, então, e outra está como está chegando a recompensa aqui. Legal, me diz, buy back um ticket para mim, me também se usa de algum slide, que te ajuda a nós também para por comprender lo que me está explicando, que de menos tiempo posible,
Mi te dice ripetir tres cosas como mencionar la semana pasada. Si vos vas arriba a la pantalla, vos te mira el primer slide. Que está lo que está bloquea, obstruye por recompensa. Entonces, no se papi opico la semana pasada. Pero mi que para que tú toques en parte aquí para sombra, esto va a ayudarme a la noche. Un día primero cosa como avisa la semana pasada, mi comida sana, se avisa está miedo. Miedo de estroba recompensa. Entonces, no se saca ese for de Génesis, naturalmente, para tocar los versículos principales para Génesis 15, versículo 1 de 3, están con no han logrado aquí, va a poder aquí ainda, esto online. Entonces, en el versículo, y nos mira que Dios avisa a Abraham para no tener miedo. Sí, te prometo cosas, no tener miedo. Pero si como te analizaba, te veía más lejos, te dice, hey, guarda. Un Juan, capítulo 4, versículo 17 y 18, si porque no estaba ayunando un rato, un Juan, me no tiene arriba slide, pero la que nos manda un rato, noche. Un Juan, dice un recap, me no avisé el versículo aquí semana pasada, pero un Juan, capítulo 4, versículo 17 y 18. ¿Para qué te dice aquí? Ahí me dice dos Pedro o me llega un Juan. Ok. Te dice, un Juan está casi en el final de la Bible, promete revelación, promete Judas, promete dos Juan. Te dice en versículo 17, de capítulo 4, me dice, así aquí a morta queda realmente perfeccionada en nos. Esta hora nos tiene confianza riba día de juicio. Para sobre aquí en el mundo acaba, nos está viva con amor, mezcos con Jesús. En el versículo 18 le dice, camina sin amor, no sin miedo. Al contrario, amor realmente está perfeccionada. Está corre con miedo. Miedo tiene que ver con castigo. Pero si amor de un ente que ainda tiene miedo, no llega a la perfección. Entonces, me gusta eso como un esas brujas también. Ahora me aconseja pareja. Me dice, ahora me cabe con mis aconseja pareja. Entonces, ese pastor me da para consejar pareja. Entonces, me da para contra todo lo que es separación. Que me invita a manera. No, pero tengo que ir junto. Whatever, pero tengo que ir junto. Un milagro. Más yo mi fault. Pasó para ti en el home que no puedo ir junto. Está ti en el home que no está junto nunca más. Que me. ¿Cómo comenzar? Entonces, hubo también. No, pero tengo que ir junto. Voy a todas las circunstancias. Después, Dios abre mi vista y ve esta cosa aquí. Si un gente tiene miedo de una relación, esa relación él no conoce amor. Pero amor, una de sus características en Antaco es perfeccionar su mismo en el punto que está corriendo con tu miedo. Ahora dice así, pero ¿cómo que me dice uno tiene miedo? ¿Uno tiene miedo de que el hombre está haciendo falta, la mujer está haciendo falta? No. Me estoy pensando si uno tiene que vivir con temor. O sea, anoche, ahora te voy a dormir, te pienso, me estoy pensando si no. Relación abusivo. Entonces, Iglesia hace un favor en eso aquí. Dor de querer en el concepto que Dios te restaura trucos y Dios por restaurar trucos. Iglesia habría cómplice de un hobby abuso. Pero el espíritu religioso te avisa que se secó, hace manente y avisa que va a bendicionar. Camina en el momento que tiene abuso, y te corre con turcos, con amor, y te invita a turcos con miedo en la relación. Entonces, vos imaginás, si fe es lo que te mueve Dios, miedo es lo que el enemigo tiene este para operar. Que me ángel era en la relación, y que el gobernador de miedo, es una relación que te guarda, invadir constantemente para el enemigo, con hope consecuencia, con no sin arrepentir. Pero ahora más, el comprendimiento aquí, me comienza a acercar a cosas a otro. Me comienza a acercar por de si tiene amor, no puede tener miedo. Si tiene amor, no puede tener miedo. Miedo está en ausencia de amor. So, él puede decir con su boca, me estimaba. Pero si está en miedo de mí, no estimaba. Porque si tiene amor, me estima. Va a comprender y pide, ¿eh?
So ora nostra papia di comiero ta blocchi e bo recompensa lo che non sta bisando ta comiero ta core cu Dios, paso Dios ta amor. Dios mesta amor. Anteori bo ta forwach un recompensa di Dios, miedo bini, et un segnal, et a do segnal. Et un segnal cu bo recompensa ta seca bini, paso di comiero lo tuma su tempo bini seca bo si Dios no te be recompensavo. Ma può comprendere qui? È un segnale, tamè scocco duda. Duda è l'ultimo cosa che viene per me che la ricompensa di Dio manifesta. Per me che la benedizione di Dio manifesta, duda è bene. Allora, di come è bene? Perché è l'ultimo ricorso che Satana ha per trovare di avere la ricompensa. Che in che ora che mi mira, miedo mi batte nella mia porta, sowieso mi resistere perché mi sa che Dio non ha mandato. Però è un'indicazione per me che Dio sta bene ricompensami, perché se no di come miedo lo ha bene. Ora mi mira duda anche, mi dice, mi dà molto più seca quello che mi pensa. Perché se ora duda bene, ta pa sombra mi ricompensa ta imminente, ta cerca. Però non sappiamo se mi passando, non sta ripetendo oggi, che fuori ora di miedo, miedo è ausenza di amor. Se Dio è un gusto in cui ricompensavo, quando Dio sta amor, miedo a bene per bloccare Dio di mobida. E moneda, non può essere qualcosa di sufficiente. E moneda con feta di costa spirituale è equivalente a quello che miedo ha di costa spirituale. Se chi cosa è currency, chi cosa è moneda in America? Dollar, toh? Per operare in America, allora mi vai a massare il cubo. Ami ba Inglaterra ku. Na Inglaterra the pound. Antonanta sina orgulhoso do banan pound ku binku pound. Na nota tuma dollar. Mayegi para na London ku dollar antonani ngami dollar ho. Pound, bo not in pound. Tinga mine ku nanta ta sa ninga euro pro me ku Brexit. Nanta ta ninga sina orgulhoso do dali na moneda. Okay. Ori si fe ta moneda ta pound sterling na Inglaterra miedo ta euro kun antra rechazana Inglaterra bote comprende tur dos ta paga kos tur dos ta los algo tur dos ta moneda ku ta wardu usa e ku ta wardu accepta per nanta di dos reino diferente e sunta di Union Europeo e sunta di Inglaterra. Anto Inglaterra ta hanya kusi boke kai na gracias e kami botingu bingu pound sterling. Asina botingu wak miedo e fe. Nanta kana kasi paralel. Ora ku boke logra algo di Dios, botime ser di fe. Na momento ku miedo slave dren da ding, eto moneda no bombas pone miedo no ti efecto. Miedo ting efecto. Pero eta empodera, eta invita, eta duna forza ne contrali di Dios. Na nos adversario. Nós todos sabemos quem, toch? Na rua, na tia, mele é jabal. Esse é tá assim. So, ora me bisabo, of ora Deus bisabo, não tem medo, Deus está bisando o anjo, saca e cos que está bloqueando-me. Saca e cos que está estrobando-me. Saca e cos que está vindo para o anjo, me bendição, of me recompensa para minha vida. So, é anjo que não pode ter medo. Amém, se of não. Bita bai kubona bita recapitulando che men bita passo di glie do rinan e di dos cosco ta blocca recompensa sin cobertura bata cora din Genesis no sa lesa Dio se bisa Abraham ambita bo escudo I am your shield anto sin cobertura tinde ber angelo ko bo position pa sombra. Mi posso salire fuori auto un cubo, acqua zero ta cai, and mi potete un paraplu per noi due, and mi posso scoglio come non ta cana bo di paraplu, ehi, sì o no? E da nifica che non ti un paraplu? Ti un paraplu, ti un cobertura, però abba posizionavo mes pa fuori e cobertura. Quando mi sono d'accordo ancora con Adam, con Eva a peca, and per me pregunto che Dio sa assinanta Adam unda botà. E da nifica che Dio non ta botà sa unda Adam ta? Ah, Dio sa onde ta. Es mas, Adam ha visto tra i Dio. Perché Dio sta in turcos. Dio sta in palo, Dio sta in mata. Che mi è mata anche Adam ha visto tra i Dio. Ma tu immaginavi qui?
Ahora me está escondiendo para Dios, no está escondiendo detrás de Dios. ¿O viene a hacer hoy? Anda a esconder para Dios, no esconde detrás del hombre de Dios. Apóstol, ¿cómo que me anda a esconder detrás del hombre de Dios? La Biblia dice que Dios está tirando los picanos detrás de su lomba. Que me quiero que me den picada detrás del hombre de Dios, mira. ¿Mate? So, ahora me hace hoy, ahora me va a esconder detrás de Dios. La va a esconder detrás de Emata, detrás de Dios. Mes. Que Dios está botando donde está, pero todo Dios está poniendo una botada. Pero Dios que me encuentra, me tiene una cobertura aquí. Me tiene algo para tapar aquí. Me tiene todo lo que voy a tener aquí. De cómo está bajo fue mí, una botada. De cómo no está cerca de mí. Ahora Dios pondrá a Adam una botada, y está pensando de cómo no está cerca de mí. Ese, o viene con... Bye for Dios te pondrá a mí, apóstol, a mí no sé cómo va a bye back. Me te dice, hace la distancia entre algo con Dios más chiquito. Pero te dice, la única cosa que vos haces, un tú camino en el mundo aquí que vos botas con Dios, no te miras. ¿Dónde lo vos bye? ¿Dónde lo vos esconde para Dios? ¿Cómo te esconde para Dios? Ni más que vos ser, Dios te dice su cuerpo y sabe, ey. ¿Quién nos está engando? A todos los gatos, vos estás escondiendo. Que me bueno pues esconde para Dios, que como está así, pues está quitando mi esfuerzo y posición curioso de un abu. Ante ese te causaba para estar sin cobertura, está su no. Ante que Dios hace mes hora, ahora con Adam peca, él va a ir tras de su lomba, él va a ir solo para vestir Adam con un cos que está poniendo toxo delante, que está justificando. Ahora me está para estar sin cobertura, sin cobertura, me gusta el término que en español. Pero en español, esta palabra usada también para ahora que botar un teléfono antes de no tener señal. Sin cobertura. También se me usa la imagen. Voy a botar mi teléfono. Voy a botar mi aparato. No, a mí no me dice nada. Pero casi para mi casa ya no vengo por motivo. Por motivo de iPhone con Samsung. Mi no. Mamá sí me lees. Me está neutral ahora aquí. Me está Apple Store que tú vas a decir, pero me está neutral. Anto, pero me gusta como te dice en español, te dice sin cobertura. Anto, sin cobertura te voy a usar para ahora que el teléfono no tiene señal también. Que men, sin cobertura, puedo poner para la recompensa de con. Paso, botín tur cos para lograr. Botín tur aparato y tin tur tools. Pero dor de posición que vas a coger, de baileo por Dios, bota queda sin señal. ¿Qué como teléfono está sin señal, eigenlijk? De manera un notebook. Sin señal, el teléfono no puede hacer nada. Ahora, me tengo que decir aquí para justicia. iPhone hace sin señal por AirDrop. Esto es un cosa que existe, pero... Me quiero decir que sepa. Pero me gusta, ¿cómo te dice aquí? Ahora te dice que me... Ahora te explicaba como nota... Como no tiene cobertura, eigenlijk te avisabo que bota sin señal. Que men, ¿qué puedo poner mi perda, mi recompensa, o bloque mi recompensa? Miedo y está fuera de mi posición sin cobertura. Es de tres cosas que nos ha pasado la pasada. Entonces, es el último también que me está haciendo la semana pasada. Que te bloque la recompensa también de chiquito. Entonces, no había dengue la semana pasada, pero... Mente chiquito está manifestando su mes también, dor de bo conversación. Porque está con uno que piensa, si es mente grande o mente chiquito, va a quitar papi. Tiene un dicho que te dice, mente tan chiquito está discutiendo sobre la gente. Anto mente tan grande está discutiendo sobre la idea. En cualquier conversación que voy a tener, un ejemplo que voy a tener, en cualquier situación que voy a tener, si voy a reparar con la discusión también más sobre la gente, es una discusión de mente chiquito. Por ejemplo, en vez de nos atender tocante de, sí, pero el román aquí, nos cinco ayudé para la cámara está bomba, ¿entiendes? Pero si, en vez de nos papi, con nosotros solucionar su problema de la cámara, nos estaba ahí, pero sí, pero quiero que el román te verte que te pasa. Entonces, el román, pues, ah, ¿cómo no? El román, me estoy coco, ¿no? El román, me foco. Pues, no está bien con gente. Ante esta es un señal de un mente chiquito. Un mente grande no te quiere ver un mames. Sea que te roman en otro ende, ¿cómo no estás haciendo para solucionar algo aquí? Entonces, una manera para mí identificar mente chiquito de mi vida, de cómo que identificar mente chiquito, para sumar mente chiquito, para estrobarme y rendir mi recompensa. ¿No es tú? Un mente chiquito puede estar
Anya mireyo, sata machoko, wakela yung auto nobo. Normang, lo que bo celebrabo ta atrae. Si ene min kondo su testimonio, anto, ebisa, Dios ta bon rumana. Paso, minota pati auto, anto Dios ta bendisyon na amiko, un auto rumana, un Mercedes. Nobo, nobo rumana. Anto, abo ta manera, pa kiki tinga si dreko ta Mercedes. Bo me se ta contento, kuto un kachipimes, Dios, no, tabo ti mente chiquito rumana. Anto momento chiquito está siendo mezquino, anto está poniendo como no para celebrar el otro, anto lo que bueno no está celebrando, no está atraer tampoco. Momento de manera hambrumán, la gama me chico va a que un show está pasando para mí. Hambrumán, Dios me dice, bom merece, rumán, bom merece. La gama me sabe si bueno puede andar testimonio de auto, bueno puede andar testimonio, no me debe contar voy a aquí. A menos que no te hagas. Si el testimonio de auto me está forzado, ahora me contaba el testimonio, ¿de qué me está haciendo? Ay, tata, yo no lo sé. So, el 3 es una de un abu, si me han pasado a mí con mi casado, un abu, hobby cost más, voy a hacer video, pero me quiero repetir, me pasó a nuestro Biden, un tico más profundo, voy a hacer comprender con aquí. Mi no maje de ti, visa, mi no te maje de ti miedo. Visa, mi te resistí miedo. Pasó esta bloque recompensa. Mi te resistí falta de cobertura. Mi nota salí de mi posición. Pa sombra esta bloque recompensa. Mi no que di nada ver con mente chiquito. Pa su esta bloque recompensa. So nos tiene escena. Ok. A we ore, nos tenemos papi tocando el sistema de recompensa. Ante esta interesante, porque ahora mismo sabemos Dios está en turcos, nos Dios está en turcos. Manera bossa, mi no te quiero secreto, by now, amigo mi casano sin 5 Anto, escúchame, no sin 5 no, así que te queda. Escucha. Va, mira, voy a meter, de buena noche, me te bloque mi recompensa, pero. Escucha. Matra, obviamente, voy a meter, me dice, bota young, donde quiere que, mi no atra, otro trabajo, no prometo, mi tapa pastor, mi tapa police. Anto den polis matra den segun ami polis un je trabajo na mas difícil ku te existir. Polis un trabajo sumamente difícil. Den polis bota sali di un hora camina ba mak me un accidente bai un otro camina eta bringando pa motivo di hurricane, sali foi di nan rende un assassinato, sali foi di bai un accidente di auto, ka men tempo bo processata mas cortico. Ando bato, é um trabalho de hope stress. É um trabalho também que ele vai dizer, danke job a chegar, mener. Mas eu não estou guardado. Ando mesmo ele vai dizer, eu me disse, quem mandava a minha quinana? É um trabalho macha, difícil. So, tem polícia, ando a mim, estava também, último ano, tem polícia, estava também arrestado esse time. Ando a mim, estava curso de trabalho aí. Pero para mim, estava um trabalho mais difícil também que existir. Que tu recolhendo como eu ia fazer, me te avisava. Nenhum não pode comparar com o trabalho de Tá Maior. Tá Maior, tá tata e mama, tá onde o trabalho na mais difícil que existe no mundo. Se você quer ser bom, se você cria muito tempo de televisão com o iPad também. Também tem um sistema. Mas se você quer ser bom, tá onde o trabalho na mais difícil que existe. Então, me dá para piano, com um ende. Assim, trabalho não. Que está difícil. Arrestar esse time, tu não sabe difícil, não? Mas tu sabe que está o maior, está mais difícil que foi. Então, dentro do trabalho de maior, me estava a querer que tem maneira que o maior não alantar-me, está aceita a maneira para me educar me unam. Mas eu reparar que o hope de meu maior não, seu sistema não, não estava a passar um sistema de recompensa, mas estava a passar um sistema de medo. Mi mamá a pasar de algo ahora estaba chiquito. E ti miedo para mi pasar de mes un cos. So fue ahora mi comisa papi de coi. Ya esta bula riba mi no mire que. Mane coco más y coi tres viaja va sin esa. Ando por tarde diez punta mi te punta mamá que coita. Pero dor coi tin trauma de coi. Esta comisa atende con mi mane coi. Mira que, ¿qué tal leo? Ando dice vos. Mi te mane para que mamá. Digo mamá te grita a mi. A vos su gritamento ta causa mi dolor. Su sustamento está causando dolor. Mi mente está asociada el dolor con algo que me no que. Y después va a mi lugar,
come da evitare di fare le cose per non avere le conseguenze che tsunami dolore, mi sto parlando di mente umano. Per poi mi non cammina anche come da perfezionare la mia maniera di fare le cose per non garami te patin conseguenza. Quando bisogna comprendere. So amico mi casa a comprendere e assì è un altro sistema. E chiama il sistema di ricompensa. Cammina nostra premia e una ora non ha algo che è buono. Nostra premia comportazione che è buono. Good behaviors. A me non può correre che mia mamma e mia tata hanno cose. Mi stima non. Ora mi papà di mia mamma e mia tata non mi tengo. Non mi stiamo buscando, non mi stima non. Mi non ti non un trauma. Non bevo a mia mamma rabbiano, bloccare per Facebook. Mia mamma da ma c'è l'ifness. Con questa è la mia esperienza. Tu non ti comprende? Mi non ti accorda un dia che mia mamma avvisa. Bom, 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 mio amo. E se ne che mamma gusta. Che da se cocchi. Passo basse cocchi, buttai a tal cosa. Porta la siele. Per il sistema di castigare. Tabata molto più presente. Te sei di cocco massimo ti accorda. Anto che passa. A mi ta me un replica di ce. Ora ma come sata maior. A mi prome io ta proof con ei no. Dios benedice na io. O più che molto passa di ce. Passo ma a mi no. Tabata un buon maior. Però ma bensigna con tempo. Ma bensigna con tempo. Anto che ma bensigna. Ehi, ora vuoi ricompensare un ente e tassi algo con lui. Scientificamente è algo vero. E mente umana, ora non si riceve ricompensa, non sta associata, è tra l'altro un cosa che si chiama dopamina. Dopamina in mente umana sta associata con tutte le cose dolci, tutte le cose agradabili. Anto è lì che mente nel luogo che ripete le comportazioni, dispa e ha l'effetto di cose. Ma spieghi un tiki bon? Mi trovi qua trovi. Dor di recompensar un atitude bom, um cos bom que eu tá assim, bem eu somente tá los um lá, não sei se é um químico, um stuff da minha, né? Mas vou ter que apagar que tá cloroxina mente. É tá los um stuff que tá pone que eu a que somente tá que da corda que ela sente, que onde ela ganha e cose, e inconscientemente é tá que da bem busca e recompensa aí. Mi ta testi con mi yunan, non ta proof con ei nanta, per ta funziona. Ora mi yunan, per esempio, mi kepa mi yunan remo up cos. Mi no kepa mi yunan la cos ben taba or in casa. Mi no kepa mi yunan kana passa over di sarbet. Ataba mi requi. Mi no kepa mi yunan keda bisa, per anta ame mente, te sun e bentele. Mi kepa sun con mi requi origie situation. Anta ken qua siele, ma ne corrigie, mi te bise bien aquí, papa. Bien aquí. Ehi, master bota. Que me bacue e cosa si wak mist king abente hambu bien aquí la embrazamos mi te abracemos mi te primie mi te asemos mi te la que bai mi dice no mi bola cabo bai na botu but tengo ya más ande que mi te hace mi te recompense mi you más grande te bata chupa dede a mi te bata dice but tengo stop de chupa dede bo mist por e coi nota muy le anto a mi chupa dede toco binti wine pero mi te bata dice por bo mist por. Mi tava da sutte per stage, mi garabu no, mi tava da picca, mi tava che. Nesse un dia mi di no, ma sì. Ma bin back che je mi dico ne. Dia basta ci vedere papà to come un bicycle pavo. Mi nota gagnabo, seguente dia è molto sto ci vedere. Ma dura un si mamba mi wax sicuro con the neck mi. E la e nota di non lealtà ne dede, e la leggo mai dede. Gispe anche bicycle. Volevo che sorprendi che corre compensa tasse. O di come devi sapere qua che? Non ci sono un buon maior. Mi devi sapere che cosa qui. Passo si può notare un sistema di ricompensa di mente. Guarda, non è che pensa, se ne vota. Bo pote resistir ricompensa fuori di Dios come votata sin bossa. Si può notare si può mente nota di train. Ku ora kumi asi ekos bong nang aki, un hende tabay elogiami, un hende tabay afirmami, un hende tabay celebrami, bo por trapa Dios sin spera danki. Es mas, religion pota sina cruel, ku epo brua humildad, ku falta di celebrasyon, ku sekura. Un profeta vinse a me, ante la donna una palabra, già domingo, e mess me up. E la donna una palabra, mi dice che crack me, che bravi, no, wek.
Lascia tremare la parola. La pensa che mi annuncio, dico mio apostolo. Come vai che parola? Non è buono. Come posso l'agnello? Tremendo. Per la llega. Mi dimora, la gamina work. State chi te metta per. E la traccia tra bo. E dico mi passo, mi gusta feedback. Mi gusta attendere se cosa vai buono, io ora non vai buono tambe. Mi dico, ah, verdade. Religione che pone che ti inviano sotto a celebrare. E rimango a ministrare. E ciò che ti tocca, e va mi di un'atmosfera che mi può tap den cosa che mi non ha preparato a mese. Mi tengo bise. Mi tengo celebrare. Però porta religione a messa non so passare tanto che non bise per mi orgoglioso. Non bise per mi orgoglioso. Per e coi te bai mas leu, e coi te bim fuori un sistema di maior nan ku e coi che te bai opilio, mi ta sfera botta abri patene con aki. E coi che te bai tena e mama ku tin su yu pero eta la nasce nen sclavitud and su yu ta bon su yu ta masa bi ke yu de shon e yu de shon ainda ta da a a and su yu a comprene mas ora. Pero si è visto che su yu ta mio ku e yu di eshon, nan ta bende su yu. So ki ora ku su yu asun ko bon, ante ke yu di eshon birawak bise bo yu ta sabi. E tingu bise no ma sabi ku shon su yu si, shon su yu no, ame mi repa ku di, inventa interno ku ikens. Quando bo sambo mama bai ku bo na fiesta, a bo tata, a wende, den hende, wende di bo ta sabi, ante bo mamma ta birabisa no per su ndivo ta metta so pisani non sto papiando di su ndivo mamma non sto papiando di bo you però ti un costo di no sistema con nostro por ricevi celebration nostro por ricevi ricompensa ando nostra li e pa maniera no quando bisabo no trabo e bota bon e maniera che bota si bo con ando bota master bota no per bota metta bon non sto papiando di bo. Se che è un buon momento, this is your time to shine. Recebi la celebrazione. Se vuoi notare un sistema di ricevere celebrazione, se vuoi notare un sistema di momento di ricevere ricompensa, se vuoi un sistema di guantasla, passo, a me, vida, no, vida si ami, no, non abri, non confia, passo, e quanta bin ora, non pensa, e poi ti vai deep. Ando, non si può dire con ne, non si può dire con ne, di nostra mente, passo, Dio non ta sina. Dios te dice, va mira mi servido ya. Ese es Dios. Dios te nota el costo que te hace. Dios te nota cada unibo oración. Dios te nota cada unibo sacrificio. Dios te mira cada cosa que te hace fue el corazón. Dios te mira cada vía que va a dar un ende. Dios te mira, de ti una opinión sobre eso. Esta papi de ahora ayuna de Dios bien junto. Pero que gente ayuna de Dios están con excel riba nancero. Están con llegar en el pic de nancero. Están nanti más que bien na mesa. Ahora están bien junto Dios está papi. Pero Dios va papi a abrir delante de si ayunan. Pero si ayunan no tiene complejo. Entonces Satanás está me bien, me habéis de misa. Entonces sí está tiene complejo. Pero ayuna de Dios tiene complejo. Ayuna de Dios no tiene problema para celebrar otro. Tapi tak wak pokok dia eh masa dia min subi Facebook entah pokok dia mau wakung riba Facebook mungkin satu un kos biaya kita pernah awak ame wak eh minus rumah si dal mami rum video dia bo antum aman dia pada dos tres sen eh mungkin nak wak ekoki koki rumah kita explain ekoki mungkin meh pasal mimpos explain ya sini antum si bo ti un sistema di recompensa dem bo no tin problema apa bisa eh rumah bo tase koi video datang obi bom tapi tak apa overi depression. Ela tocava um caminho que eu não imaginava. Been there. Didn't know I was there. Was there. Então, bom mês se pode celebrar, bom mês se pode... Mas bom mês se tem sistema de embo. Então, se você não anhe de bom maior, nós temos que ir aqui. Nós temos que caminhar para o chip. Nós temos que largar nós... Vai dentro do fuse box, saco para o chip malo, vim para o chip bom. Nós temos que começar a treinar, bisa ainda com nanta bom, ora com nanta bom. Nós temos que assim ele. Di con è importante, passo si bo noti un sistema di ricompensa in place, bo ta mira Dios manera bo ta mira bo maiorna, bo ta mira Dios manera bo ta mira estanco nunca noco, no. Picasata contamo storia, e la llega, voi papà per voi,
Eu tenho uma história que é uma marca sua vida. Eu tenho esse dia de chiquito, sua cabeça está apanhando, sua mamãe está com um pompom, com um coisa na sua cabeça, antes não apanhava com um pompom, mas não quer ser boa, não está adorando. Então, eu estou contente, então ela chega com a caminha, então a mamãe chega com ela contente, então a mamãe, sem que faça mal, sem que faça dano, admirou muito quando tem um pompom, a mamãe quita tudo seu pompom, penha, é muita. Está quase com os grandes, não está assim. Quita, ou é aquele não com seu cabelo, tu brua. Vamos imaginar o que acontece com ele. Tem uma grande cor de coço. Então, esse sistema aí, de abo por singe. Abo não, abo não. Minha mama, agora me está dizendo que não está gostando, me não sabe como. Não está gostando, sério. Me está dizendo um caminho, não está dizendo, é muito chiquita, bonita. Mamma deve essere una rompa, se vuoi qualche altro ainda. Affitto, perché in una settimana casa un tanto, di tanto deve essere... Ah, mente, comprende? Come se deve essere molto che ti mala molto? È molto che barri casa, è molto che ti lava, ti ho, mi dà sicuro che non è così, perché chiedalo. Affitto, busca cammini, vai, ovvio. Dus, ora mi assistere con lei, mia mamma ti chiede, non deve essere molto che ti... Molto che... Ah? Guarda para mira, que da quando é um luna para sair daqui que está. Antes de um sistema de quebra nos mês, que também foi escravitude, que também foi promessa. Nos maior na mês não saco não tinha coisa, entende? Dá para malu não tá se coi. Tá pensando que tenho tu malu que não vou do nabo. Não é amor que não do nabo e tu me. É amor da hope. Me tá explicando ainda um pouco de uma igreja, um tata abini, então. E io a riconoscere la presenza di Tata, potevo stare qui da piano per un punto, e io a riconoscere la presenza di Tata, tanto Tata all'anta, se ne che vai, te la brasse, non hai ora, te la Tata mi sinta, e ho portato Tata, non ho un Tata, che ti dice io mi stimavo, non gioco niente, e cocche là, sì, ma mi dice io tu, me coi, passo per e, Então, com massa grande, ele é assim. Então, dentro do mundo, é coisa grande. Lanta de lanta, gente. Você sabe, abraça-me. Então, com massa grande, ele é assim. Para algum de nós, se nós maior não visse nós, bom. Então, com massa grande, não é assim. Portanto, está parecendo uma vida desviada, pero. Pero se ecossistema aqui não guarda de deal com ele, nós não podemos receber por Deus. Mi non posso cansare di bisabo. Bo maior nan ta è promessa rappresentazione di Dio de mo vida. Dio sta donabo maior nan pa nan por mostrabo quem ta Dio. Nan ha sin best, portana non logra, però è impression con ha donabo e impression obbi biano sin di Dio stambe. Anda sinos maior nan nunca no afirmanos, nos nota vorwa con affermazione di Dio. Sinos ta pensi diente yor orna ya palabra profetico. Con antende Dio sta bisanan Mi stimavo, guarda mi preti uovo. Nata maniera Dios. Mi mitata non abisame coi. Per la sena Dios sta así. Dios te Dios, quota para tur traffico, abri cielo, manda un palomba, bisa, cambia su step. No, cambia su step. Però fuori cielo, con sin massive, sin udanza di un speaker. E te bisa, e sacchita mi yo, ten kendemi ti mi gozo. Sa che coi da así? Hombo. Reward systems. So, nosso reward system é bom. Então, agora nós podemos receber com aqui. O que nós estamos recebendo? Recompensa. O que está produzindo recompensa? Vamos comigo. Tem provérbio no capítulo 4, versículo 23. Recompensa, escreve aqui. Está produto de coração. Recompensa está um produto de coração. Dios que te escrutina el corazón, Dios te recompensa lo que tiene en el corazón. Tal en Romano 8:28 te avisaba, tu costa obra bon, ta obra junto pa bon, de esnan, que te estima a Dios. Pero estima a Dios, vos te sigue como interno corazón. Entonces, ahora Dios mira como te estime, y te activa recompensa. Proverbio, ¿no? 4 A mí le sé, pavo. Me tiene en inglés que dan permiso que le sea en apapamiento.
Versículo 23, non sto avanti 27 con me. Compro un bebo grande. E te bisa. Ribatur cos. Above all else. Guard your heart. Guarda bo corazón. For everything you do flows from it. Un'altra traduzione te bisa. Ma se tu rassunto di vida, te sali fuori di te. Cuida bo maniera di pensa. E te bisa di bebo corriente. Mas cu turcos cu botin na mundo. Ma sopra assina vota determinabo vida. And después, non si vuole essere bendicete, ma mira, come ti cuida? Come ti cuida il corazon? Caro, mamma, avvisavo, recompensa è un prodotto di corazon. Non vira palabra, versículo 24. Ma ti corra, non si avvisavo, se mamma passa, come se tu un indico, ti honor, and come se honor, come se palabra, non vira palabra. Non laga mentira, sali fuori di bocca. Wac sempre bodilanti, non perde bometa fuori di vista. Wac cammina botacana. Ya bota cana seguro. No desvia quita na mandrechi ni na man robes. Tenebu leu fori maldad. Dorco recompensa de un producto de corazón. No sume cui de corazón a uo. E corazón ta opera sin aquí. Lo que vos recibí de momento bota procesar e bota de un contesta basado fori lo que vos ha de momento. Però se uno deal con ne, e te quede un momento, e te quede un momento, andate come se sac mi abo. Hopi via, ora un costo di momento so, bo può reaccionare ainda, bo in controllo di bo reaction. Però ora cosa va di mio corazon, bo non ti manda di corazon, La pensa di andare a sacca man pa loco, bla, bo ti pensa di kicka per un man, ti kicka sa kita, ti cresciamo da, bo ti pensa Pete bisa apa pero mi no pensa, mi no pensa mes. Promego mi pensa ko asali. Paso si e ko ke de momento mucho largo, e hamba ke cansa mi cabe, hamba ke de mi cansa. Bebel de bisa ora hamba cansa bo bai se ke che. Abraham de mi fada mi de bisa nara. Bebel de bisa ora hamba de bo fada bai se ke che. No, pero hamba ke sa bom bom ke de bisa ku de. Bebel de bisa bo laga bo ofrenda para bai se ke e hamba. No, pero apóstolo, no conoce nada aquí, no. Está opi, ay, no intenta hacer cosas que acaba conmigo. ¿Qué está pasando conmigo? Es que está bajando de mi corazón. Anda, cualquier día, promete que vos pensas, es un hombre que te dice un cuá. Está reino en silencio, en vez de vos dices amén, vos te dices, a vos, bamba, vos, a vos, más a que chumi, no, a saque man. Bamba, vos explique chivo, vos. Pero si tú no entiendes, vamos, mané. Hasta vos. Porque camuflar es cosa. Pero es cosa bien aquí dentro. Si un cosa queda mucho tiempo, es también understanding. Pero también es el stand under the J. Pero si es que dentro, es el saco va en el corazón. Es también una manera de funcionar. Así no está. Así no está. Después de que no me quiero nada. Después de que me importa. Así no está. A mí no está fake, no. A mí no hipócrita. Así no está. Ella bien, ella papi como dale. Así no está. Verdade, se não botar, passou balag e coqueta, sac, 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 de momento. Mas a Bíblia me sabe, em versículo 24, como botar cuida do coração, não vira a palavra, se botar rabiar, me botar rabiar, me botar rabiar, romance, o cara vem com o papo, me botar um pida nervio. Como que meu, é coi me que meu, mamãe é mais nervio, okay? Mas diz para um trame, mamãe é mais nervio. Não vira a palavra, não laga mentira sali fora da boca, laga bocita si, bo nota no. Wax sempre bodilante, non perde bo meta fuori di vista. Ora bo perde fuori, come te perde bo meta fuori di vista? E qua che ti dà bom bom pavo, iPhone 10 ti dà bom bom pavo. Tu ora bo miro un ende con iPhone 10 ma chi te bo vista? Fuori di bo meta. Anta uo bo ti sinda wari gie, anta uo, ma te perde bo meta fuori di vista. Wa cammina bo ta cano. Ya bo ta cano sicuro. Non desvia chi te na mandreci, ni na mangro bes. Bisa recompensa da un prodotto di corazon. Per se mi da cuida mi corazon. Ma da cuida mi corazon ti inviata a me dori alejafo in certo ende. So ti ende cu ascoe pa tene maldad. Mi te bisa sempre non sto vivo di un paese democratico. Ah, mi te chiede liberacion. Ah, mi te sacca demonio. Però mi non te bringa nu ende pa quita da demonio. Ti ende ta scoe pa tene maldad. Na disidi ka boko na ta tene koi. Andore abo tingo alejafo inang.
abo tinko hala fina bom boy sinto den tawri church do ti ende ku tinde moy di church mento denan ki ku ende bisana na pero me ku nan pensa ene na kabi pap pasa na tun spirit di church ayo teta mira ya empo yuda empo sconde en de kana bij de lade bij de offerende en ook een meer goed offerende mensen. Het is subisa de ribbede sapato. Het is spirit de church. En theorie, abo pas die dos koos. Bobo se kera seka je. Pero promego bo kera botan betan. Ata botan me potan bonukum isa. Botan buska oog kontaku ne. Basada wa oog to sa lock wo wo. No. Hala foy nang. Kera leo fema la di kompa so bo ke kuida bo corazon. Porque cuida meu coração. É quando aqui está estourando a minha recompensa. Se recompensa de um produto de coração, me deu um cuida meu coração. Em Mateus capítulo 6. Mateus capítulo 6. Você gosta de Deus? Você estima Deus? Quando você estima Deus? Estima Deus, homem. Não por mês de Deus. Turcos de Deus está ei, ei, de meu cara. Mateus 6, versículo 6. O que está dizendo? Maabo. Ora, bota bem reza. Drenta bocambar. Se rapporta e resta na botata quando tem um lugar secreto aqui e botata quando mira o que botata se escondi lo recompensavo batende? Recompensa está um produto de lo que está passa de escondi lo que está passa de câmbar mais para dentro do coração recompensa lo que botata se com inteiro do coração não para gente mirar não me tem parte para paquete fim de ano que isso não está live aqui não está live. Lo que botar se escondi. Lo que não ende não sa. Não ende po. Lo que ende me se queira surpreendi. Or na tende. Stay neck. Ambo tem tanto aí tá se coi. Stay neck. Emo aí tá. Stop the neck. A tabo. O chonan. A mim não tá wari que não ende. Mas a. Se me tem 20 aí tá para o paquete. Nenhum corante. Me é que nana. Me tá a opi yambro. Com nossa quebra outro. Não ende. Não tá assim, né? Recompensa. Está um produto de lo que passa em secreto. É que é uma maneira de estar. Você não pode fake your way into reward. Você se vira assim. Você se vira um rende com outro rende. Você se vira um rende. Mas nem você sabe orar. Se o irmão conta o testemunho de seu auto com Deus, você conta testemunho testemunho com ele tem 2 cabritos, ou ele tem 10 cabritos. Abo celebre. Gosta onde cune, regocija onde cune. Então, é coisa aí que botar, é maneira que botar de meu coração, é secreto aí, de meu coração é, é sei de produzir recompensa. So, vamos combinar como está chegando a minha recompensa. Ok, me sacaba, que é a recompensa? A recompensa é o produto de meu coração. Como está chegando a recompensa? Mas, isso é um tique que acaba no começamento da semana passada, pero nós temos mais que foi outro ângulo. Como te chega na recompensa? Me digo a minha posição. Mas o sistema de recompensa assim, a mim acaba com Deus, tu um Deus que quer recompensar-me. Deus, tu um Deus que quer celebrar-me. Deus, tu um Deus que não te queda sem a mim. Não te existir. Nunca uma mira é justo desamparar. Não te existir, boa se bom e bom quer se bem pabo. Tinha de pensar? A me acostumbrar com maldanque? Não. Cambia o sistema de pensar. Então, como me sei o que me sei o que ore para me poder receber recompensa, me está chegando a che, dore minha posição. Vamos combinar Ruth, capítulo 2. É porque de Ruth, não sei se ele se manda passar também. Capítulo 2. No versículo 8 de 10:3. Me está lendo esse pavo. Então, me sei, ora aí, Boaz avisa Ruth. Escuta com atenção, meu. Não vai pique ta puxi de outro cunuco. Ademais, não vai for de aqui não. Mas queda aqui cerca me sirviente não. Versículo 8, seita. Ande me te quero orar aqui não. Queda aqui cerca me sirviente não. Queda de cunuco aqui. Pique aqui não. Tudo o que bati me esteta aqui não. Não vai outro caminho. Bible de Bisa é um traço mestre
lo experienciar riqueza. Oh, un otro versículo, chef de Irena. Escucha. Si vos querés recompensa, vos tenés que descubrir botera. ¿Qué que te da miedo? ¿Cuál es el field? ¿Cuál es el conoco que te da miedo? ¿Cuál es el conoco que te terrorizaba? ¿Cuál es el conoco que Dios me sabe que va a entrar en la gente, que va a tener miedo de entrar en la gente? ¿Cuál es el área que vos no explorar ainda? Pero si vos traes botera, si vos work your own land, vos te experienciar riqueza. Pero la Biblia dice, es un que te persigue fantasía, te cae en pobreza. Ahora fantasía no tiene nada otro que un tera con otro divo. Fantasía está un tera con otro divo. ¿Cuál es el buen terreno? ¿Cuál es el buen conoco? Boas está visa ruta aquí nana, que da aquí nana. Escucha con atención, mi yo. No va a pique y te puse de otro conoco. Ti gente que te perde una recompensa, pero no va a pique y te puse de otro conoco. Siempre es hierba de vecina te parece más verde como hierba. Yo no voy a llegar a mirar con la grasa peida de tan. La vez que entra tan muevo, bueno, ni piensa que ahora ni mire muevo nunca. Como voy a tener más verde, pero voy a tener buen terreno, voy a tener buen área, voy a tener buena llamada, voy a tener buen propósito, voy a tener buen conoco. Ahora voy a traer un buen conoco. Tiene que no saber cuánto es un conoco. ¿Cómo puedo saber? Pero si no mire, si uno que abre un carruaje, no está, me voy a abrir un carruaje. Día es un lego más de carruaje, no está, me lego más de carruaje. Não te focus em que o outro entrasse. Boas a bisarut, aqui vou bendição está. Queda aqui não. Não vai fora de aqui não. Mas queda aqui não cerca de minha serviente. Então, de como ela disse que era sua serviente? Mas ela disse que ela disse que sua serviente não fazia mais aqui nada. Ela disse que ela bebe água fora de você, ou você saca fora de pós. Que me tem um caminho que Deus vai prover para você. Portanto, nenhum outro gente não a cosechar em nada. Perdão que está bom conosco, a você está a cosechar em nada. Talvez você tenha que está bendicionado e está prosperado em pandemia. Talvez você tenha que está com Covid aqui, não está queda. Tende, não, quando a fim de ano, agora ele está pensando, Xonan, minha mensagem de fim de ano está, ele está para um ano duro, não está guardando, mas que porquê vem? Que porquê vem? A mim está seguro que Deus vai pôr-me de becerro aqui. Você sabe como? Mas ora outra gente diz, é aí que está um aí duro. Nós temos que ser a igreja. Então a igreja é aí que tu ainda vai casa. Vai lá e não é nem mais. A mim diz, é aí aqui. Mas minha igreja cresce. Amém, senhor? Não. Então eu me sei, que está a terra aqui, Deus se manda para me cultivar. Porque tem uma boa terra aí fora. Mas é um aqui. Me tem mira recompensa, me tem mira cosecha. Então qual é a cosecha? Alma não tem na convertimento. Alma não tem busca de Deus. Ei! So, caminda que Dios se pone en nombre de encontrar. Caminda que Dios se plazo en nombre de encontrar. Anto timbiabo tengo que dar para poder focus. Van de dos partes. Amen. Uno, me te recibí mi bendición, me te recibí mi recompensa. Ahora me te de mi posición. Donde se acaba con el enemigo que saca nos fue en nuestra posición. ¿Doc? Y con el asco Adam. Ranca Adam, saque fue su posición. Então, o inimigo, para esse cabo foi a posição, e não é esse inimigo que está distraído. A medida que está distração, está destruição disfarçada. Satanás sabe para a horta, mas está destruído. O inimigo, o Bíblia, está diz distraído. Como está distraído? Está quita a vista fora do que você tem. Moisés, que você tem de mamãe? Elias, que você tem de mocas? O que é o inimigo que põe que está com a vista fora do que você tem? Vai focar no que você não tem. E depois começa a sentir miserável, ou menos, mas eu mentei com ele ainda. Mas se você tem cantor em si, você não logra. Se você tem trabalho em si, se você tem... Não, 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 Roman, que você tem? Você tem coisa que você não tem? Você tem coisa que você não tem? Thank you, amen. Tiene que tener ganas de tener lo que hay, ¿qué botín de mamá? Dios está comenzando con lo que botín. Pero lo que botín está para ver de capacidad, lo que botín está para ver de fieldad, lo que botín está para ver de buen nivel, ¿qué como puede handle? Tiene poco botín fiel, ahora te confiaba con más. Que me boca nunca está para ver de qué botín, ¿qué botín? Luego me equivoco, no tiene, ¿qué botín? Pues me tu intro, ¿qué? ¿Qué botín?
Focus sobre o que você tem. Queda de uma posição. Queda na boluga. Perseverar. Guardurato. Um ende wakbo. Você que corruta bise depois. Que corruta bise boas depois. Combin. Bo vista a cairiba ami. Um estrangeiro. Que me nem sua mente. Me nota qualificar para qualquer pessoa. Me estrangeiro. Trouxe. Vá como está de nego estrangeiro. Na rebe país aqui. Mas o Bible de bise. Bo pode recebendo angel na simbosa. Extranjero na aquí puede traer bendición sin vos. Entonces, para vos pedirnos, si no lo hace con nos, lo que no está así con extranjero na agua, vos pedirnos, nos mayor, no se lo no ni nada se quedan. Si no lo hace que vaya a otra cabina. Amén, si no. Imaginaba que no lo ocurre que ese hermano le llega a la boca y a una. Onda nos lo tatawe. Amén. Vete ahí. Va file. So, ruta visa. Dico ami un extranjero ta hanya favor. Dico ami ta hanya un gracia. Ruth. Paso ba keda den kunuku. Ba por ba pikire ni frende kunuku. Fero er la bisabu keda kinang. Ba keda kinang. Persevera. Persevera. Para un camina. Obvianos que un cos novo. Nos ta busca un cos novo. Pero ba ta beise ta trajando ku emoción. Bo que sinto un co. Ba ta buscando un hype. Antes ambita tiene estrellas. Mita ta sinti manera. Quiero kuna invita a mi predica un camina. Mi no predica un cos novo. Mira que por mí me hace impresión, si me hace estrés, mi mes. Decía, me cae arriba con un life message. Me tiene un mensaje. Esa que tiene mi mensaje. Anda, pues aquí Dios está así, en ese mensaje, hey, ay, otra historia. Esa que otro testimonio, pero la que no tengo acaba. Esta visa, es de dos cosas que boque. Que boque así, para llegar a una recompensa, ¿está? Boque focus. Ruth, capítulo 2, versículo 9, la cambia el o sea que sobre tres minutos. La gabo wow nan, tarriba e kunuku kunanta cosecha. Dabo ta cosecha, nanta cosecha. Hasta ora otra nanta cosecha, wak kun nanta cosecha. No tiene nada malo pa sinya for you otro ende. No tengo sinya wak. Me daba ta papi con mucho hambo venezolano. Me dijo ne, bota se coqui boom. ¿Es cualquier vacío de Venezuela? Y digo, no, mi contador. Y, ajá. sí, me voy a la universidad, más sí, para contador. ¿Cómo te pegaste hija la cine aquí? Y digo, pasó, ahora más vine, me por ahí trabajo de contador. So, más sí, te voy a con esta pegaste hija. Anda más punto de si mi de mexicana con él. Anda más guay con esta pega. Anda más sí, con esta pega. Anda más mi pega mío con él. La gabo wowo nan terbe e kunuku kunang te cosecha. Asociabo mesku ene nan di cosecha. Asociabo ene nan kuta kanda de recompensa. Cambie bo kren, cambie bo circulo. Kumisa kana ku ene nan. Bono potak keda bebe coffee ku ene nan ki braso. Terra so su bebe coffee. No so bebe coffee ay aqui. Ki kuta pasando. La gabo wowo. Ti ene nan. Kuta operar na eni vrel ku bo ke yega tok. Busca maneira de drenta me meinan. Busca um stool na mesa secanan. No cara passa o ano com cara mane mira naim. Que sana machacou. Botame que tá machacou toch. Halo stool bocinta. Bisana awe ame tá mane coffee. E coffee jawe ame de treino bazan. Se não aceptava o da ding. Laga bo wo nan terriba e kunuku kunang ta cosecha. E bai nan tras. Vai atrás de gente que é exitoso. Mas o que me gusta? Elias estava atacando de um chão que Eliseu a reconhecer. Então Eliseu avisou ele: bota bai, precoce que bota bai, vamos bai com ele. Cosco botinha, me querer. Quem tem lo que boque? Pega ne hende e. E cosco botin e mi quere. Elias dico ne. No. Eliseo dico ne. Anto mi quere double. Elias dico. Eliseo dati un spirito di Jesus. Cosna mas grandi bo san lo hace. Dios no que va bo hace meco. E que va bo hace mas grandi sempre.
Então Elias diz que é coisa que você pede, é uma coisa difícil, bisa difícil, mas não impossível. E diz que é difícil. Agora eu vou me que eu estou com difícil, mas eu vou um contexto difícil, sim ou não? Mas eu vou ver que eu estou com um contexto mais difícil ainda. Mas sabe que Elias o contexto está? É difícil. Pero si bo wak mi, si bo wak mi bayi, bo tanye. Ano si bo no wak mi, bo tanye. Woo! Si bo wak mi, pega teichels. Si bo no wak mi, pega teichels. Bo tanye. And the Bible devisa, ko ora Elias taba tabayi, Eliseo awake. And the grite tambe. And la recibi a double portion di su spiritu. Su spirito, mi tengo sera, però, otra semana, ora non smetto, non so, di chi te ricompensa, so, ti do la ricompensa, però, fuera di posizionare me, perché tu vieni che puoi focus tambe, perché tu vieni che puoi wak, boca che tu, mi devi essere meglio non tu via, non devi essere, papà, ma ne tiene per non wak, ora mi rango, mi devi essere una wak, ta ku wowo. Bom mesmo para que tu ando observar, bom mesmo biro ende que tu analisar, bom mesmo biro ende que tu absorver, bom mesmo biro maneira um spons, bom mesmo biro ende que por wakto cos passe pergunta como sinta ne pia nku botingu sinta ta ende que por focus si bo wak me bai botingu sera si bo wak me bai. Sibo wak mi, sibo focus, sibo wowo nanke la riba mi, sibo wowo nanke la riba mi, sibo wowo nanke la riba mi. Lo boanye, sibo wak mi, sibo po analisa, sibo po derusi, sibo po absorba, sibo wak mi ba. Sibo wak mi mai. Rechazo il nostro babbo di wak. Mi dico sera. Rechazo il nostro babbo di wak. Posso rechazo da pone a che da visa wak mi. Rechazo da pone che ha le attenzione ribabo. Ora come sta che tu anto absorba. Quando mi sono d'accordo è molto in classe con la stroba interless. Asne rechazo da sibo. È molto in classe con la stroba tu less. Tu biame se parales pa attende con ne. E qui te rechazo. Dillo che vuoi rechazzo, se un pacto che vuoi una, wak den cielo, wak riba di osso, wak fuori una, voglio danza da bene. Tata mi ti pedi, papà, in oggi, papà, dura il nostro uomo spirituale, papà, dura il nostro discernimento, papà, nos po' wak. Aiuta nos wak lo che nos ting, papà, nos po' agradecido. Que te nos vista fora lo que outro não tem e laga nos wak lo que nos mes tem. E tata laga nos po fija nos vista ribe maestro. Laga nos po fija nos vista ribe bo maneira de asicosna. Laga nos te yendo nanku ta querden Jesus. Não simplesmente passo cu nos ta visa, pero passo nos ta practica su principio nan, su mandamento nan. Yuda nos Senhor pa nos te yendo nanku po wak. Lo que abo ta hasi, lo que abba bisa Jesus, lo que mi ta hasi, ta lo que mamira mi tata ta hasi. Señor Jesus, nosso man hombu mas grande, abba duna nosso ejemplo, kupa nos po hasi kos nan grande, nos tinko wak esun kuta si kos nan grande. E a noite vita ora para tu restango ta kinana, e tu restango te representar kinana, tu restango te na casa que tu wak nos tambe, mita ora Senhor, kunang lo recebi un chão de seer, un chão de uno que ta mira, un chão de uno que po wak, mas leu kunang nanishi, ku un mente no limita, ku un mente no chiquito, la ganan po wak grandeza, la ganan po wak lo que tinan dilanti, la ganan po focus, la ganan po lock na wowonan, la ganan po kedere nan kunuku, la ganan po conosce il territorio che baduna nan Señor mita ora ave noche con nostra gente nan con discernimento con ta wak manera águila for di altura promet con nos da lo stop Señor mita ora Señor.
Un chão de ser, un chão de gente que pode mirar. Gente que te mira. Tu dispone bo mana bo ona, mita losso un chão de ser, riba boa. The seer's anointing. I release it. É un chão de som que te mira, muito mais leu. Que trampa na nota desconocí, passou a te vigilar. Que o ovo de águila, que o ovo de águila. É un chão de mirador, é un chão de mirador. Mira, por lo que Deus ha donado. Mira, por lo que Deus ha donado. Mira, por lo que Deus ha donado. Mira, mi tabisa e fatana bona. Wowana guardo abri, wowana spiritual. E wowana di bo coração guardo abri. E fata, wowana abri, wowana abri. Lo bo mira. E lo bo saco ba mira. Le mono duda cuba mira y te declarai sacribo vida en el nombre de Cristo Jesús y nos turta visa. Amén. Dios bendicionabo y paz y Dios quedaré babo. Un adiós, un fuerte aplauso se merece. Dios bendicionabo.